Et c'est le but! Même avec un livre! Attends, Chinook, on va t'aider. Non, mais c'est génial, comment tu as marqué avec ton livre? Hey, c'est aussi excitant qu'un vrai match! Tiens, Chinook, voici ton livre. Ça me captivant. Tu sais, choisir ton livre, c'est comme choisir ton bâton. Faut qu'il te donne envie de jouer. Ben oui, Chinook. Moi, mon personnage préféré, c'est comme mon coéquipier sur la glace. Je veux qu'il réussisse. Dans ce livre, Clochette essaie à plusieurs reprises de se sortir de situations difficiles. Et toi, Chinook, quel est ton héros préféré? Oh oui, Tiggy Lapoc, il est comique, lui. Ah, t'as fini ton livre. C'est comme soulever la coupe. T'es fier et heureux. Et le meilleur, c'est que tu peux commencer avec un nouveau livre, comme une nouvelle saison. Alors les jeunes, souvenez-vous, lire c'est jouer et jouer c'est lire. Lis pour le plaisir et marque des buts avec ton imagination.